Netritwe sei 10 tarikh pore no gothon wngnai, abo sudu jora no naising tongma se takhurok bukhurok. Hini abono chwng o amchaini borokno bibranto wngyawi oro chwng saimano prai soi jon prarthi tongo. O soi jon prarthi o sei je Anas Mariono chini oroni prarthi, chini Tripura Mothani bo sara Tripura ni sadharon sompadok borom gwnang Anilesh Debbarma. Hwnkhe abono bibranto wngyawi tini kwbangma borok jatre bot kok sai tongo social media twi o area ni twiwi kwbangma kok achai tongo, abo kunu kok achai phano abo bai bibranto tangwi. Takhuk tei bukhuksong, chini o sabao একইভাবে পাঁচটা প্রার্থী Maharaja somorthon khaikha, amtwi gujob sarogwibo Tipra Mothano durbol khainani ekta chokranto wngkha. Miya hor 9tao Maharaj Pradyut Kishore Tripuran borokno ekdom clear bhabe sakha, kebo jodi ano somorthon, Rangkhol Jagadish Debbarmani bwskangono Rajbabu sio, Maharaj sakha, Bijoy Babu, I will poach Animesh. Ang Animesh no nong dolni khogwi naharsinai tabuk. Ain video ang bono toni maliya hwnwi bong bwskang sakai. Ebong Maharaj bini amontron jokhon ano rwkha, ang uansugwi naikha je Tripura rajyo o chini borokno thansani mari Hatimara parani program no khibiwi ang Tripura rajyo berainani tabuk prostuti ang norokno sao. Ebong ang jodi jidi thangmani porobo Tripura rajyoni leader abo to tongnai, kintu bishesh bhabe chini Kulai Champahoro jara chwngno somorthon khai mani elakao BJP no defeat khaiwi chini prarthi jekhane 4000 vote ni bebodane jidinani borok ek prokar ekebare nishchit jaga thang sogwi kha. Tini nugo Maharaj tini thang tongo, Killao tini bo road show khainai ebong Shantir Bazaro bo kaisa jonosabha ayojon khaijak. April o jokhon khuloknai, norok nuknai baksa sao 2825 jidina, ang sao 2828 seat jidiwi taklai Maharaj khomota dokhol khai. Kichukkon ageno ang Tipra Mothani sadharon sompadok wngnani bagwi, ang Animesh Debbarma wngna bagwi, Tipra Mothani sadharon sompadok wngnani bagwi sara borok thangkha, ebong abono twi tabuk elakao kuno dhoroner confusion chwng naiya. Chini prarthi 23 jon, 23 jon no nirbachonni moidano tongo. Jodio abo Tripura rajyoni kichu borok YouTube channel o tolawano jebhabe swi musuk khe sika borok, abo bai ani kuno wngya. Maharajani mari androso. Abono twi kintu horsa salsa kisa gunjon wngkha. Poroborti somoy ang Maharajno sakha, "This is very serious. You have to make a statement in the press." Mono clarify khaina nangnai, voter rok kuno bhabe oro confusion wngya twi Maharaja miya hor 9ta. Phiyaba ani Tipra Mothani 23 jon prarthi, Kulai Champahor soho 23 jon prarthi moidano tongo, ebong ani prarthirokni symbol wngkha androso symbol. Tabuk kuno amura Bangali nini press meet khai jodi saka, Maharaja Pradyut Kishore, amura Bangali dolke kok chamani phan khlaikha, chaya phan khlaikha, aborokno uklogo khibwi Maharajni yakno se teibo kwrak khainani bagwi ang Animesh Debbarma bo ang Tipra Mothao phaikha. Ebong Tipra Mothao phaiwi tini Maharaj bai kok chaplaino chwng khlaio, chini ek page manifesto bo phainai, bo ano tini phone khaikha je bo bo issue Tripura rajyoni mani je ain Tripura o CAB chalu khaikha, CAB ni against o chwng ma tongnai. Buini bwsa chini hao hap thangma bai, ha khochorwi tini mochom sang thangkha, tini Mizoram thangdi, Nagaland thangdi, even Bodoland o thangdi hai se. Ontoto bong borok bagwi chakri ni obab kwrwi. Mizoram ni Mukhyamantri Zoramthanga 2000 khitai nok sunani, swtwi nok sunani chakri khlainani borok rok soiya, aboni bagwi chakri khlainani se manya. Borokni sadin sotta rajyo tongmani bagwi borok aro peon chakri khaini se obab, joto se officer ni chakri naio. Ar chini oro khe MA pass borok rok koyek din age ekta class 4 ni chakri tam bagwi wngkha. Abo chini borok bagwi wngya, Reang Debbarma Jamatia ni bagwi wngya abo. Abo phatarni phainai borok rok jaga dokhol khaiwi chini chathai sekmani bagwi se abo wngo. Bono naharino Maharaj Pradyut Kishore bo nukha, jokhon chini borok kwmai thangsinai teibo agami 2026 salo jokhon Bharatborsho Delhi bwthak tongmanlak hinwi chwng chongo. Chwng o 20 ni tola nongkhorwi ontoto 12 13 rogo thang sokno chini songno aro phaikha. Abono kasunani bagwi, banchinani bagwi Maharaj Pradyut Kishore hai borok tini ADC ni bachono bo ma bwchakha. Tamni bagwi ADC ni simino chwng dokhol khaiwi Greater Tipraland gothon khaiwi chini nijoswo mukhyamantri, chini police. Long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke!